Rwy'n meddwl bod hon yn garreg filltir mor bwysig i ni. Mae'n gyfle i edrych ar bethau o'r newydd, i adolygu ac adnewyddu'r hyn rydym yn ei wneud yng Nghymru, ac mae'n rhaid i ni wthio ein hunain, ac mae'n rhaid i chi ein gwthio ni, fel arweinwyr, i'ch helpu chi i wneud yr hyn sydd angen i chi ei wneud. Mae'r cydweithrediad hwn wir yn mynd i helpu Cymru i gymryd camau mawr ymlaen. Mae hyn yn ymwneud â chanolbwyntio'n ddwys ar yr unigolyn a meddwl am yr hyn y mae unigolion eu hangen mewn gwirionedd, i wneud yn siŵr ei bod yn cael eu cadw'n ddiogel pan fydden nhw'n gofalu amdanynt yn ein gwasanaethau iechyd. Mae hwn yn gyfle gwirioneddol nawr i ni adeiladu'r sgiliau gwella a'r galluoedd o ddifrif ac i ni rannu'r dysgu rydyn ni'n mynd i weld trwy'r holl gydweithrediad. A dim ond drwy gydweithio a gweithio ar hyn gyda'n gilydd y gallwn wneud hynny. Un o'r meysydd allweddol yr ydym yn ceisio ei gefnogi yw darparu dull a methodoleg i unigolion a all ei helpu i gyflawni ei blaenoriaethau a diogelwch cleifion ac adeiladu'r system ddysgu honno ledled Cymru. Mae gennym boblogaeth o tua 2,5 miliwn y credir o safbwynt gwella. Yw'r maint delfrydol i ysgogi gwelliannau. Does dim dwywaith bod hyn yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr i brofiad cleifion a gofal cleifion ac rydym am wneud yn siŵr bod staff yn teimlo'n gadarnhaol ac yn dda iawn am y gwaith y maent neu wneud. Felly mae cleifion sy'n fodlon, cleifion sy'n derbyn gofal da, yn creu staff hapus iawn gyda llesiant da a gwaith tîm gwych.